Omulumentu ngele okwa hokana e ta tungu egumbo lye, ndele he okwe li e na omwenyo, iipundi yoposhinyanga she itayi kala yi li pamapando ge li gaali. Iipundi yoposhinyanga ngele owa yi piinyanga yomaludhi ga yoolokathana, otashi vulika to yi poshinyanga shimwe ndele oto adha po iipundi yoposhinyanga mbyono sho yi li po ya yalwa oyi li pamapando gaali. Uunake oshinyanga shi na okukala shi na iipundi yi li pamapando ge li gaali na uunake oshinyanga shono shokehale oshinene shomegumbo shi na okukala shi na oshipundi shendangalati limwe. Omumati ngele okwa hokana ta ka ninga egumbo lye ndele tate gwe ngu e mu vala okwe li e na omwenyo, nena sho ta ka tunga oshinyanga she, oshinyanga shono otashi kala shi na oshipundi shi na endangalati limwe. Kashi na ando endangalati limwe olyo alike tali kuutumbwa, iipundi ngaa ya yalwa, ndele iipundi mbyono shi ya yalwa oya yalwa noshiti shendangalati limwe. Ngele he okwa li e na omwenyo, oshinyanga shahe ngu e mu vala osho tashi kala shi na iipundi yi li pamapando ge li gaali, shono tashi ulike kutya oye omukuluntu. Ya, nena he ngele okwa hulu ko nee, oshinyanga she ota tula po nee iipundi yi li pamapando ge li gaali. Epulo mutu otali ya nee tali ti, Ok, otwa valwa nee kutate atuhe tu li yane. Tse atuhe otatu hokana nee, ndele tate okwa li e na omwenyo. Pokati ketu olye ta ka ninga oshinyanga shi na iipundi yi li pamapando gaali? Ho ngele okwa li e na omwenyo, amuhe mu li yane ngele omwa hokana, aalumentu, otamu ka ninga iinyanga tayi ningwa iipundi noshiti shimwe. Ho ngele okwa si ko nee, ne nee mu li yane, ngu omukuluntu kuyakwawo, oshinyanga she osho nee tashi ningwa iipundi yi li pamapando ge li gaali. Ayehe nee ngele oya puko nee, ngweye onkelo nee, ongweye nee nangweye poshinyanga shoye tapu tulwa iipundi yi li pamapando ge li gaali. Ya, ito vulu ho e li momwenyo e to hokana, ndele shaashi owu wete anuwa kutya owa koka natango oto ka ninga oshinyanga shi na iipundi yi li pamapando gaali. Oto tegelele ho e ta si, ngele ongweye omukuluntu kuyakweni, opo nee nawa oshinyanga shoye tashi ningwa iipundi pamapando ge li gaali. Yamwe otaya pula kutya oshike oshinyanga shi na okukala shi na iiyelo yi li iyali. Oshinyanga oshi na okukala shi na iiyelo yi li iyali wa ningila uunupukilo. Ngele owa thitikininwa poshinyanga, nanke ho, nenge ngaa ngoye omulumentu ngu wa thitikininwa poshinyanga, oto dhengelwa po owala sigo to sile poshinyanga shoye. Oto nipuka ngaa opo wu vule okufadhuka po aatondi yoye ngele taye ku adha. Sho osho wu wete poshinyanga pu na oshipundi shono haku tiwa oshipundi shaamba ye endela uuwinayi. Omuntu shi teya megumbo, gumwe ine ya nombili. Sho osho haku tiwa opuna oshipundi shono shaamba ye ya megumbo kaye na ombili. Osho nee ho mono iinyanga yimwe oyi na iiyelo yi li iyali. Oshiyelo shono sha ningila ashike uunipukilo wa mwene gwegumbo. Osha faathana nokantu kemwene. Okantu otandi ya ndi ka fatulule nale.